yo no le alcanzo ni con oraciones. Ay, no, eso está tuneado hasta la taza. El hueso. No. Se me va a prender esta vaina ahora. Cónchole. No sabía que esto aclares era tan complicado. 170. Yo vi que me tiró 280. Pero yo no me complico como quiera. No me complico. Menos en esta carrera. Porque yo sé que esto no tira ni la mitad de lo que yo sé que esto puede tirar. ¡Ay! ¡Hueso! ¡Ay, mi madre! La mía ahí, comando. El carro era mío, pues el carro no es mío. Ya tú sabes, mira el mío botando. Ya tú sabes, se ve incendiado. No, pero el tuyo es tuyo, es mío, que no es mío. Ah, tranquilo, vamos a darle para el mecánico, que eso tiene arreglo, eso todavía un humito blanco, ¿no es así? Gente, eso se arregla una vez. Esta vender esta Valencia cuando lo quiero, mío. No, tranquilo. Vamos a darle entonces para allá, para el mecánico, vamos a arreglar eso, que el mío está casi a prenderse esta vaina. Un pellón. Claro, quiero hacer como una par de modificaciones. Quiero hacerle una par de modificaciones. Dale para allá entonces. Bueno, gente, vamos de camino. Yo le estoy dando duro, pero a la vez yo tengo que irme al paso, porque en verdad, miren cómo está esto, que casi prendiéndose. Ese choque que tuvimos ahí fue muy mal para este vehículo, pero yo no sabía que eran tan delicados, que con un simple choque se van a incendiar, o tal vez la rapidez y estar estando, ustedes saben. Deja que nosotros le metamos un par de motores heavy. Concho, pues yo me voy a matar. Me va a caer eso. Y este carrito, carrito de acedril. Bueno, no estamos en eso ahora mismo. Concho, porque la gente anda loca ahora mismo. Pues yo ando esquivando carro, gente, yo no entiendo esquivando carro que yo ando. Ay, mi madre. Vamos a darle por aquí, ¿qué es esto? Pero bueno, vamos a darle para allá. Vamos a ver qué es lo que dice el vago, porque esta vaina hay que repararlo y de todo. Vamos a darle para acá, por el taller. Frenamos aquí mismo, entramos al pasitico, porque imagínense, si chocamos esta vaina, ahorita me explota y eso es lo que no queremos. Están los dos, ya ustedes saben, grave. Los parqueos juntos, sí, porque es en hermanito esas dos vainas y esas dos preciosura. No vale, ya que estamos aquí, vamos a poner mano a la obra y vamos a arreglar eso, ¿tú me entiendes? Dale. Está bien, yo te le voy a arreglar para de cositas y tuyo. No, tranquilo, no te asustes, que eso es porque estamos al lado de la playa y tú sabes que a veces vienen como gente a vacacionar y eso. Sí. Y ustedes, maestro, ¿qué buscan? ¿Andan buscando que les arreglemos un carro o algo así? Diga, explíquenos. Bueno, entonces, yo tengo un par de piezas allá adentro, pero usted sabe, hay que buscarla. Déjeme, yo voy aquí, la busco, todo chilling, y le damos entonces mano a eso, mano a la obra. No, tranquilo, que se le explica. Vamos donde y le explicamos, mire, el carro tuvo un problemita y le arreglamos ese problemita y ahora corre más. De que le diga que eso corre más, ya esa gente se emociona de una vez. Llévese mi maestro. Está bien. Entonces, mano a la obra con esos vehículos, vamos a arreglar esos vehículos, más. Me encuentro aquí, ya ustedes saben, abajadito, con mi vehículo, arreglándolo y todo, porque en verdad hay que darle una reprogramación, porque después de ese choque, ya ustedes saben, me fue totalmente mal, con un par de gente que quieren como que le arregle, ya ustedes saben qué. Pero bueno, ya parece que este terminó, ya a mí no me falta reprogramarlo, y dale con esto, déjame reprogramar el carro. Programamos el carro y lo tenemos, ya ustedes saben, clean, nuevecito de paquete, ya eso no se va a prender de una vez. Ya esto está, que ustedes saben que no coge esa con nadie, pero bueno, ya ustedes ven, como ustedes pueden ver. Ay, maestro, ya, nítido. Todos sacamos por ahorita. Vamos a entregar el carro primero de usted y ya ustedes vienen ahí suyo y usted sabe, para estar chilling con esa gente. Está bien. Ok, dale ahí. Vamos Gente, si me notan relajado de la última vez, es que ya ustedes saben que de que uno compra la vaina y tiene todo, hay que ponerse un poco serio, porque imagínense, aparte de nosotros ser rebeldes y a cada rato ya ustedes ven hacer lío y cosas, imagínense, uno no puede hacer tanto show, porque en verdad le va a llegar la hora a uno. Ellos son unos respetuosos y se mete por ahí, imagínense. Yo me voy a meter por ahí, atento a mí, yo me voy a meter para allá. Mira, cuesta el carro, me lo voy a apretar ahí, tú sabes. Ay, no le pasó nada al carro. Cuando tú quieras yo te lo presto, loco. Está todo, vamos luego. Mucho gusto y muy buen McLaren que tiene, ya usted sabe, muy buen tuneo que le dio. A ver, loco. Ya tú sabes. Hablamos. Venga, vamos, no le digo. Pero con mi carro, como por acá abajo. Está bien, entonces te espero allá abajo. Por fin salimos de ahí, entregamos el carro y todo. Lo bueno que salió bien y no se dio cuenta ni nada. Esto fue lo bueno.
Pero nosotros vamos otra vez al taller. Vamos a decir entonces, vamos a hacer un par de cositas, un par de actividades. Amigo, ahí ya donde viene, mírenlo ahí. Tiene su carrito que yo le di. Ay, mi madre. Él no sabe que tiene un tiempo el carro, pero bueno, vamos a dejarlo así. Lo importante es que él esté feliz y yo me alegro por eso. Pues imagínense, ese carro me lo dieron a mí, ya yo lo doy para adelante, para que ustedes vean que nosotros somos bondadosos. Parquéate por ahí, de donde tú quieras, menos arriba de la grama, abusador, y arriba de la grama no, tú pagas grama, dime. Ya yo veo que tú quieres que me saque de aquí. Ah, bueno, pues está bien, entonces, está bien, está todo entonces. Vamos a dejarlo ahí mejor. Y entonces, bro, dime, ¿qué te parece? Esto hay que tunearlo, tenemos que tunear esta vaina. Hay que hacer un proyectico. ¿Y por qué tiene el vidrio dañado? No. Esto está ahí bien, Loco, y entonces, dime, no me pises esa grama. Que ustedes están atrasados. No, maestro, tranquilo. Por si se ponen de fresco. Otro, no te apures. Llévate el rojo. Ah, pues, voy a comprar más claro, entonces, que tú lo vas a llevar. Móntate. Esos tigres que hay atrás. Dale, Ay, mi madre. Agárralo, seca. Vamos a montar.